Билигин үрдүк үөрэххэ докумуоннары туттарыы үгэнэ. Ол курдук Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка докумуону тутар хамыыһыйа бэс ыйын онус күнүттэн үлэтин саҕалаабыта. Билиҥҥи туругунан 8 тыһыынча кэриҥэ сайабылыанньа киирдэ. Тиэмэни Катерина Аммосова салгыыр. Булуҥ улууһун Күһүүр бөһүөлэгиттэн 5 хонук теплоходунан айаннаан Богдан Винокуров бастакы соругун ситистэ. Эдэр киһи кэлим экзаменын көрдөрүүтэ куһаҕана суох, онон ээр-сэмээр түмүгүн кэтэһэр. Автодорожники өрүүтүм. Профессиональное обучение этэр. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка бүгүҥҥэ 8 тыһыынча кэриҥэ сайабылыанньаны биэрдилэр. Маныаха хайыы-үйэ омук филологиятын итиэннэ педагогика институттарыгар үп-экономика өттүгэр номнуо үтүрүһүүлээх күрэстэһиилээх буолбут. 225 бааллаах эдэр киһи элбэх. Институт математики и информатики 204 бааллаах оҕолорго эбии 5 тыһыынча стипендия көрөр уонна педагогическай салааларыгар Институт математики и информатики. Математиктарга, педагогтарга тэҥнээтэххэ, сорох техническэй үөрэхтэргэ уочарат тоҕуоруйбат. Холобура, геологическай чинчийии факультетыгар аҕыйах сайабылыанньа киирэн сытар. Онтон автодорожнай факультетка күнүскү үөрэххэ 448 докумуону ылбыттар. Былырыыҥҥаттан даҕаны иллэрээ сыллартан даҕаны тэҥнээн көрдөххө, быйыл бааллара физикаҕа лаппа кыра. Былырыын, например, среднем 58, 60 болар буоллаҕына, быйыл 4-тан эрэ таххалар. Быйыл үөрэххэ ылыыга докумуон оннунан хаалла. Ол иһигэр медицинский справка син биир ирдэнэр. Ону сэргэ хас биирдии абитуриент үөрэххэ киирэргэ сөбүлэһэбин диэн эбии сайабылыанньа суруйара булгуччулаах буолла. Оскуоланы бүтэрэн баран учуутал буолуохпун баҕарбытым дигинэ, аны атын үөрэххэ киирэ хаалбытым. Аны бу магистратураҕа педобразование киирэбин диэн сыаллаах соруктаах кэлэн олоробун. Ааспыт сылтан университетка орто анал үөрэхтээх дьону эмиэ ылаллар. Кинилэр университет экзаменнэринэн үрдүк үөрэх кыһатыгар киирэллэр. Тустаах докумуоннары от ыйын онус күнүгэр диэри туттулар. Орто үөрэхтээх киһибит биһиэхэ тыһыынчаттан тахса киһи буолла. Кинилэргэ хассыҥыттан хаҕалаан экзаменнары хаҕаланар. Бастакы экзаменнары нуучча тыла хассын онно үйүм буолар. Онтон оскуоланы бүтэрбит эдэр дьонтон күнүскү үөрэххэ докумуоннары от ыйын 26 күнүгэр диэри ылыахтара. Эбэн эттэххэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка быйыл бюджеттан үбүлэнэр 2145 миэстэ көрүллэн турар. Екатерина Мосова, Сергей Васильев, Саха телевидениетэ, Чекускай.